Mae yna dipyn o adeiladu wedi bod tuag at yr eiliad ardderchog yma ym Pencampwriaeth Ceffylau Gwedd. Mae wir wedi bod yn stori yn dywi heddi, yn sicr gyda Rhys Griffith, Llys Genad, yr gymdeithas ar gyfer 2025 yn rhoi pwys a bri ar y Ceffylau Gwedd. A gwych gweld y Pencampwriaeth fan hyn wedyn ni mewn bryd sydd, wy'n credu, wedi toddi sawl calon meleni. O, mae'n... Jack Kitching, Rosemore Florence, Pencampwr yn adran y Ceffylau Gwedd. Yn bechnogaeth Jack Kitching wrth gwrs, ac wrth y march Trem yr Wyddfa, Monarch ac allan y Rosemore Pearl.